kumapetowa. Now wayana ngatunga ndrole ndiye kuti mina tingwapa santhu overview ya distribution ya mavotes amene tikwane nawa as of now. Now mutakuona hapa kuti 2025 results presidential. So at 1,218,532 agawana bwane wawa ndimene alira papamu. Ndiye kuti pamene popo Peter Mutharika apezapo 645,886 votes out of that. Ndiye kuti ikuwapa sano 53%. So that 53% must be understood kuti is 645,886 votes. Amena kutali pakabwera pambuyo pawo ndiye kuti ndi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera at 428,183 votes, imene ili 35.1%. The difference panthawi imene yoyo ndiye kuti tikozaona kuti ndi 270,703. So iza kuti Mutharika with this akusogola ndi 217,703 and verified kapena unofficial results. Ndikuzamwina mutano kunenapo mwina kwa akabambewo ni my Joyce Banda. Poti tikumaonesa the top 4. Yeah, the top 4. Yes. So tikatopa top 4 muona ndeti pachitatu pali Adaliso Singano Kabambe amene wa president wa UTM, ndipo iwowa ali ndi mavotes 65,064 pa mavoti 1,218,532 imene ili 5.3%. Tikachoka pa Adaliso Singano Kabambe kena katubwera pa Dr. Joyce Hilda Banda a People's Party amene in terms of percentage ali pa 2.3%, ndipo 2.3% imene ndiya 1,218,532 votes. Tinene kuti iwowa mavota awo in actual numbers ndi 27,472. Tinenenso kunena kuti ma centers amene tagwiritsa ntchito so far amene ali amene tawerengera amene ali confirmed the 157 out of 6,338 amene zulo tinali nawo limodzi madziwo tinali somewhere around 13-14. Yes. Yeah, ndiye kuti anyamata thamanga ndithu kupereka information imene kumakhala ndithu verified kuma constituency kuti izibwera ndiye tafika pamene pa 157. We are hoping kuti masanano wanda tikhala tikuthamangira in the 2 million region. Yes. Ndiye tikhala tikuti tapereka chithunzi ndithu chithunzi chonena kuti gemuyi mwina ikulowera kuti mwinaso ndingonena kunena kuti pamene tikupereka ma results amenewa tizinena kunena kuti pazikhala ma changes amene angathe kubwera. Of course pachisankho anthu matha kudziwa zona kuti koma ukukuku mene tikuonera history mene amavotera sikuti kungakhale kusintha kwenikweni. However, we don't want to go into that. What we are saying is if tigwisa ntchito data, tigwisa ntchito manambala amene azibwera kunoko mu dashboard system yathu. Unless you have something else to say. Yeah, ndiye popeza mwina padala anthu ena manena kuti bwanji bebe pang'ono be muzipitabe so mwina top 8. Yes. So no problem. Top 8 we have. Actually, I can show you ena also. Ndiye kuti mena kubwerera imaenda pamene pajapa timati in descending order. Ndiye kuti tukamba wankulu kumasika musimu. Ndiye kuti tikabwera pamene popo in terms of distribution ya ma percentages ni ma votes awo, it means number 5 ndi Atupele Muluzi with 1,241,699 votes counted and entered. Iwo share yao of that is 15,931 votes, imene 1.3%. Kenaka Akwame Bandawe anyamata sikana azimai zina la Japani yao 10,062, 0.8%. Would you like to comment something about Akwame Bandawe? Ababa so far, what we have entered, he's in top 10, are actually number 6, getting 10,062 votes. Kuposa nditu agamuzu chiwambo, kuposa atokozani as of now. Yes. Mezozo tukubanga emphasize as pamene tinajitaloisa. Does this say something? Is this telling us a certain story? Interesting. Chifayonera kuti muka pita kumusiko muona kuti kuli the sitting vice president wa dziko lino amene akubwera below Akwame Bandawe. Then muli ndi a Frank Tumpale mwene fumbo amene anabwera kale ndithu pandalepa on the political scene, he has been around. Komanso muona kunena kuti enawa ndi anthu onena kuseya Michael Usi nda amwene fumbo da mo tipani there's a lot of drama, but maybe anthu nthawi zina makhala excited about new ideas. They want you to break away from the norm and do something different. Komanso mautenga amene akumanena anthuwa, some of them are more daring. Maybe those are some of the reasons that maybe
why we could have numbers like that. I don't know. What are your thoughts about it? Yeah, I think yes. the munthu wokuti timuone atakukhala kuti mwina this time around sanga fike kumapeto koma I think wanyamuka bwino considering zimene zinkayankhulidwa even zokhudza running mate awo kuti but it appears ndithu kuti amalawi ena because to have 10,000 people abwana basonkhanisa malo amodzi si anthu ochepa amwe 10,000 people at this stage they believe in what he is saying, so I think ni munthu wokuti akhoza kumaona kuti ayi take off yukhanga tiyanyamuka bwino kutsogoloko mwina you never know. 6 maybe you can want also to maybe pankhanyo mwe yama presidential candidates you may just want to comment but out of these 17 candidates it's only one it's only one who is female. You find kutima ages out they're not as old, you know. Achita Kwame Pandawe Ndiana, even Apezera, you know, Apezera is 47. Yes, is 47 years old. Yes. Togozani mwina Achwamba Sofana should be in the 50s, I think Somano. Koma otherwise you find kunena kuti is dominated by males, and dominated by Ashinyamata. Yeah, another interesting uje nimemafuna tikambiranepo ndi a smart swiller. Yes. Smart swiller takati kwa una kumabwera ndithu kangapo komwe and the confidence yomwe makhala nayo this time around amanena kuti ya chinthu chinditenga at 1,218,532 votes ali ndi anthu 481 amene akhulupirira 0%. What would you want to comment to bwana Sila? Is this mwina kuti muli utenga mu 481 muli utenga vile as a percentage of 1.2. I'll try to be as fair as possible. Yes. Kwa winali yese every vote counts. Ndipo tiziziwa soto tamino nda Malawi. So pa Malawi 481 so far was chisango sichinate. Yes. Anena kuti ya ifeyo tufuna swira ndamene tumuona kuti atautie ndesera chinthuchi. However, sanga pa Kwame Bandawe Thokozani Manyika Banda, I think his first attempt at the presidential race, 6,277 so far, 0.5%. Thokozani Banda. No, it's not. Adaimabu. Yeah, so I mean in the family, Aleki Banda. Yes, I was trying to remember. Very confident. I met him in person. Very, very confident. Confidence yakwa babo maremu. Yes. So he has been on the scene before. Okay. Yeah. Ana fika mpana pa ballot because I remember there was a time he made an attempt. Yes. Did he end up on the ballot as well? I'll verify and come back to you. But he had shown interest. Yes. Attempt your president say it is not the first time. All right. So akamuzuji wambo pamene po 4,306 0.4%. Just to be fair with everyone else, Michael Usi is there with 3,521. Remember, these numbers are against 1,218,532, which is here. So okay, no, we have an update there. So all I need to do is just update Pamusipa. I think it passe my numbers ofana and amene ali pamwamba. So there we go. Now we are the same numbers here, and it means kuti Ausi 3,551 0.3%. Frank Tumpale Mwene Fumbo 2,393 votes 0.2%. Punziro Mvula, another young man, first attempt on the ballot, 2,175 votes, 0.2%. Komanso Achipodiola, 2,102 votes, 0.2%. Layana. Pali chinthu china chimene ndimafuna kuti mwina tichiunikire Wanda. I was thinking Akuonesa. Yes. I've been of the argument yonena kuti mwina kupanga alliance kwambira kuja mwina siku nakati tandiza in terms of measuring strength ya inuyo mukhale apa inu malo anu ndi awa masiku ano timanena to putting everybody in their own places malo amene ayenera kukhala. Yeah, so I don't know koma in terms of kutakhala kuti nkofunikira kupanga alliance izizi zimathandiza, it formulates a very good basis, numerical basis yokuti muthawa mapanga argue your case. Yeah, so as we're going on, remember we said this is live update.
Made my number by 1047. You remember the percentage was at 53% for Peter Mutharika. Yes. And now it's at 52.1%. But many number says that number 2 has gained a bit. He's now at 36.1. Papa so tukulandira so ina so kuti update ina ikubwera so mwina maujeni wa percentages you as the center as we going along, and we'll continue to update you as such. So we are now at 1,268,763 counted votes. Centers closed 157 out of 6,333. Mtunda udakalipobe koma tikuwesesa ndi tukuti tiziro wesa chimene tikwena tiziwe amalawi ndokuti sitingamabwere panopo zana kuti here tina lakuisa kulakulu pachapati pange chakuti chakuti. So bear with us. Yes. Process might be slow, koma ikhale accurate at all times. Ngakhale ali an official and verified, komabe tikuikapo chidwi chokwanira. Every attention is put to make sure we don't come here and start changing stories that has already been shared. Chinthu china wanda ncholena kuti kumbiyo kutakhati kumanena kuti koma apa mavoti mwina achigawo chakumwera akhala ogawana kwambiri. Chigawo chapakati very dominated by MCP. Kumpoto mwina isha swing yamotero. Koma ma results so far mina akubwerera akumonesa kuti formula yakeyo imoneka kuti ndiyovuta kuti igwire. So we don't want to be tempted kumango yankhula zinthu out of asikungokaniza tufuna kuti manambala ndamene azitithandizira kuyankhula. So bear with us as Wanda requested kuti ifeyo tufuna tichite stick to the numbers. Sinodziwa mwina titha kupita kuma parliamentary so pano tifanda kudziwa kuti ku district ya Karonga meneko nde tamaliza ndithu tili ndi zosatira za constituency onse ku Karonga ndiye mwina tipite ku parliamentary ndekuti mundilowereka jambe ndika I think is also number pa Karonga Songwe. Karonga Songwe, yes. So pa Karonga Songwe kumeneko you can just take us through. Okay, so Karonga Songwe my president now you will see kuti apa kuti projected chifukwa chokuti an official results akalonga Songwe as a constituency closed akuonesa kuti kumene koko out of 12,426 votes that have been counted. Mutharika pamepo apezapo 8,479 votes imene ili 68.2%. Ndekuti akubwera pambuyo pawo ndi Dr. Lazarus Makase Chakwera with 2,592 votes imene ili 20.9%. The difference between Mutharika and Chakwera is 5,887 votes. Kusogola kumene koko amene wo ndi Mutharika. Pa number 3 pali Dalitso Singano Kabambe with 633 votes, which is 5.1% of the 12,426, followed by Dr. Joyce Banda People's Party 173 votes, which is 1.4%, an official or unverified result. Amene simunaonere kapena kumvera zulo pamene timayamba dashboard analysis tinakamba hapo zadira limene la Karonga Songwe nde ndimamufusa Wanda kuti Wanda ukhala ngati kuti nkhope yemakhala ngati njeo chokera chakumeneko kuti tafotokozerana Malawi kuti ndidera lotani kuti mwina atokhala ndi chithunzi kuti how are the numbers speaking to this particular geographical positioning komanso context ya anthu akumene huko ndiye mwina kungowafotokozera kuti awa ndiye malo otani Karonga Songwe tiyenda ma constituency onse and I hope kuti Karongayo munamuyendapo kapena mmangopita kumuzi. No nimamuyenda wambiri. Chabwino. Yes, Karonga Songwe. Karonga Songwe ndi ku border kwa Malawi kumene koko ndi Tanzania, very commercial place. I think kumachitika za malonda zambiri kumene koko timakamba dzulo kuti ambiri amene timakwera ndithu galimoto mdziko muno zochokera kunjaku kumene koko ndi kumene kumalowa ndithu galimoto zambiri chifukwa chokuti zimafikira kudala kumene kujaku kenaka zimabwera ndithu kuzalowera kumene kuku. So ndi tikafuna kuti tipite ndithu ku town ifeyo ngati kukaronga kuti tikapangeza malonda timapita kwambiri ku Songweko. So ndi malo opasa chidwi kumapezeka china chilichonse. You know mmene amakhalira ma border districts komanso ma border town vayana. So ndi malo ofunikira kukarongako in terms of economy and trade. Ndigwire malo amene wane kuti economy because timanena kuti malo ngati amenewa nkhani zachuma zimathaso kuwatengera gawo kwambiri pa nkhani ya chisankho
chifukwa chonena kuti it speaks to their daily lives. Chifukwa these are traders, these are people who survive on business. Ndiye kakhala kuti for example inflation ija kapena kunena kuti mina forex ndi zina zotero zochuma sichikwenda bwino, those are people amene easily amatopanga sway decisions maybe towards candidate amene kumuona kuti atakwathandiza in that particular region. So maybe not too surprising kuti maybe avotera a projected winner Peter Mutharika in this constituency. Ndiye mwinaso kungonena kuti kuchokera kumeneku ku Karonga ndimafuna ndineneso kunena kuti mukumbukira panali nthawi imene panali chiletso. Yeah, panali chiletso cha malonda ena between Tanzania and Malawi. And anthu amene amakhala kuti ali affected kwambiri amakhala anthu amene ali ku region ngati umeneko. So zimakhala zinthu ngati zimene zonse nthawi zina zimene zimatha kuwapanga influence, but at the end of the day ali mavota ake ndi amene 12,400 no mavota awo ndi 8,479 koma mavoti onse au Karonga Songwe ndi 12,426 imene is 68.2% ya mavota onsewo kupita kwa Mutharika. Maybe kuchoka ku Karonga Songwe, unless you have something else to say. Ngolowera tu ku parliament nkusera kuti ena sanatani sanaone zulo lijamedi mapanga. Yes, ngolowera tu. Yes, exactly. I keep on coming. So kumene kokoso kodi my MP yaenda abwanji. Now you remember zulo mene timabwera timagamba za Karonga Songwe. Amasogola Songwe 12,609 votes ja. Awina kumene koko sorry verified projected winner ndi Mungasulwa Mwambane maina Mungasulwa ndekuti chani Mwambande yes ni Mwambande yes Amalai Congress Mungasulwa Mwambande chabwi okay I don't want to go into the okay chabwi no you don't have to again very interesting chifuka projected winner kumene kuja MCP. Yeah, mukosio semene Peter Mutharika as presidential. Yes, that's why I was saying okay, good. Very interesting. Projected yes. No MCP. Yeah. Now, quickly, let's go back to the president. Yes. All right. So if we go back to the president, okay. So Peter Mutharika projected 8,479. Yes, 8,000. Chakwera 2,295. Yes. Sorry, 92. Now let's remember these two numbers. 8425. Yes, and then we go to kodi anthu agawa bwanji mavoti kwa ma MP. Amwambande 6,206. So iza kuti padali anthu ena ndithu kumene kuku IMCP amavotera Amwambande komano president anavotera Mutharika because Chakwera anandi 2,000. Yes. Amwambande 6,000. Yeah. That is also a story kuti kodi chifukwa chani panali kuganiza kotero wayana. I don't know if you also want to no for me makumbukira kwa Angambi. Yes this is interesting chifukwa chonena kuti Amalawi it means akuta kuganiza nkumatha kupanga separate MP ndi president kumatha kudziwa zonena kuti at the national scene mwina munthu amene angathandize kuyendesa dziko ndi wakuti koma tikabwera kumbali ya kunoko constituency wachipani chichi ife tikufuna uyu. So that's a maturity of our democracy takutero kwa ineyo maganizo anga for and it means kuti fali panthu ena amene amavota just block votes kungo vota kunena kuti fati ndine wa Congress kuno chipani ndiye winner yes or DPP and UTM basi kumangoti winner yes koma here zipereke phunziro kwa asogolera anthu andale kunena kuti it will not matter kuti ndi wachipani chakuti koma ngati anthu akuona kuti sungawathandize they might migrate ndikuvotera munthu wina. I thought I should bring that point as well. Mukaonanso what Democratic Progressive Party Elijah Ngonda amene ali ndi 2,458 votes pomwe a president ake Peter Mutharika kumene koko ali 8,000 chakuti anthu 6,000 somewhere around there akunena kuti iya Ngonda kakhale mula chipani cha Mutharika inuyo very very interesting dynamics. And wayana pamene papa izizi zikazakhala kuti zachitidwa verifying ndi ameke kuti ndi chonchi I think zipani zambiri zikwena zakhale pansi nkuyamba kupanga understand kuti ma dynamics amene wawa kubwera bwanji mene wanenera idalipo nthawi inake poyamba chipani kumene koko anthu akachisankha amangosankha munthu wa chipani chimene chocho posatengera kuti kodi nkhope yake ndiyotani munthu ndotani but I think izizi ndi across so kumaoneka kuti anthu akumakhabe kuti akhoza kukhala MP uyu
koma mwina pa president pakhale uyu. Yeah. President akhoza kuwina kumeneko kuma MP wako sawina. Kapena MP kumeneko kuwina president kumeneko sapanga. Amalawi akulankhula. And this must be understood. What is the story behind this? Chipani chimene chimafuna kukhala ndi kufufuza kuti zimene zimakhala bwanji akwena akhale basi achiti understand kuti koda anthu akutiuza chani. I wanted at least to add that. No, thank you so much. Wonderful that. Tipitilize mwina for the sake of fairness kuti tuone kuti enawo alipati tuona kuti pa number 2 pali a Vincent Yambi amene ndi Yambi a independent amene ndi 3608 pachitatu pa Elijah Mangonda a DPP amene ndi 2458 pachi 4 pachinayi pali a Michael Nyirenda National Democratic Party NDP. This party. Very interesting. Alipa 37 ndiko awoto. Yes, because the capital Kukalonga said we'll be talking more about just my neighbors. So if you see our map there, yes. So this is the Kalonga Central, and next is Kalonga Songwe. So you see the proximity and probably the concentration of their efforts in terms of the headquarters of the party. Apatangulandira and confirmed. Ndi new update kuchokera ku Doha. Koma mwina kungopitiliza kuti tikapita ku kutamene ndo maliza eti. Kunde analiko chepa kapena tipange updates. Tione kuti ngati kuli ena. Okay, let's proceed. It seems like, I think, Ndomwewo. Yeah, it seems like Ndomwewo. Ndiye, tinakamba za Kalonga, Songwe, you remember? Yes. Then don't tenena kusika kusika. Yes. Tipite constituency ina. Inde kuti ndi Kalonga Rufiria. Rufiria. Okay. Chakwera. So Kalonga Rufiria, maybe you can take us through the presidential. Tisa napita mwina ku yes, Kalonga. Yes. There we go. Project manamba zatu. So kumene kutisa nafike kwa parliamentarians tioneka kuti kodi kumene koko ma votes aenda bwanji kwa ma president. So mulifiliamo ndekuti 14,660 votes imene yawerengedwa kumene koko itaponyedwa and kugawa kwake ndekuti Mutharika apezapo 9,031 of those votes, which is 61.6%. kumene kondicho kumakhanga kuti ndi a projected winner and official results. Kenaka akubwera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera with 25.9% of the votes, which is 3,800 votes. Kusiyana ndi Tunda Chakwera wepo ndi 5,231 nda Mutharika. Kuti Mutharika apeza 5,231 votes more than amene ali pa number 2 omwe ndi Dr. Chakwera. Kenaka pa number 3 pakubwera Dalitso Kabambe with 786 votes, 5.4%. Komanso pa number 4 pali Dr. Joyce Banda People's Party with 268, 1.8%. Remember nthawi yake UTM was smashing kumpotoko. Yes. But now you see kuti maybe is not as it was in 2019. Sorry. What could be what would you speculate? So ndakhalako kumpoto. Okay. Ndiye mwina maganizo amene nganene ndachita base pa zinthu zingapo. Choyamba kuti ndakhalako. Number 2 nkhani ya history. Kuti history ya ndale kumpoto ndiyotani. Mukaona chipani nthawi ya ulamuliro wa Malawi Congress mene panali one party system, anthu ambiri akumpoto anali ndithu kind of disgruntled for my issues angapo, and because of that, especially my district ena ngati Nkatabe. So I'm always interested to see how Nkatabe imachita vote maka towards MCP, because anthu ambiri amene anaoneka ngati kuti anali ma casualties nthawi imeneyo pa ulamuliro wa chipani chimodzi anali anthu adira limene lolo. So it has been a very difficult area for MCP kupanga penetrate. Tinaonapo atatenga presidential running mate wakumpoto mukumbukira all the way from is it Chitipa Amsoya Karonga Amsoya. Did they get mavoti ambili? Not as much. However, kutabwera a new kid on the block, Saulos Crowns Chilima, anaoneka kuti anthu ambiri in the north. They got really excited. That is 2019. Chisanko cha 2019. Yes. They got really excited and mavote ambiri anapita towards Achilima. Time manager about 1 million votes. Yes. Ndipo kunena zona Achilima mavote anali nawo ambiri onsewo adachokera
predominantly in the north. Yes. So for me, I will tell you kunena kuti ndinkhani yonena kuti kodi chimene chinkachita attract achilima kapena anthu akumpoto kuti akhala attracted ndi achilima chinechi chotani. Personally, first of all, musamayi wale kuti ku Malawi kantima abe konena kuti uyu anakwatira kwathu kama khalako. Don't ignore that. Malemu Salas Chilima anakwatira kumeneko. Is it rumpi actually? Yes, anakwatira ndithu kumeneko. But anali munthu wena kuti maybe because of marriage he had adopted some level of chitumbuka. Amatha kuima pa nsonkhano uja ndikutha kuyankhula miyambi ya chitumbuka ndikuchimawu tiwiri titatu vanthu akukaya ndikuti vakondwa ndene. Nde anthu timiyambi tija ta chitumbuka komanso zimabweresa chikoka. So you find he is just Karonga. Maybe that's too early for us to conclude the whole northern region. True. True. But for me, ndikuzani kuti maganizo anga kutengera ndi history komanso kambiri kokhala kumeneko ndikuzani kuti mwina zinthu zake zimakhala ngati zimene zozo. Wanda tipite kwa aphungu ndithu kumeneko kuti tione kuti kodi aphungu kumeneko aenda bwanji. So this is how agawira mavoti aphungu kumenekoko. So pa 15,011 votes that have been counted. Abraham Makwala apeza 4,076